Tuni Mark Lungdamna Lai Siangtho a khan lian 3, a tang 13 pan 19na sung i sim hi. Tua sungah Topa Jesu in nungzuipi 12te a teelna thu eite in i za hi. Hih nungzuipi 12te a teelna tungtawn in ah eite zong Pasian in ah ama ta ding, ama nung a zui ding, ama tawh omkhawm ding, ama na a sem dingin ah eite teelna a ngah mite i hih lam tuni in ah eite hong phawksak hi. Tua manin nungzuipite a sapna eite in ah i lungngaih tak ciangin, nungzuipite in, kote in ah na na ka sem nuam uh hi, na nung kong zui nuam uh hi, ci-in amaute lam panin ah a pankhia a Topa kiangah a thum hi lo a, Topa in ah amaute a teel ahih lam tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih nungzuipite kilawmna nei lo, pilna siamna nei lo, vangliatna nei lo, himah ta se leh tuni in ah Topa in ah amaute na teel hi. Tua manin ah Pasian nungzui, Pasian nasem, Pasian tanu tapa i hihna, Pasian thu i upna in ah eite i hanciamna, eite i kilawmna, eite i hauhna vangliatna hang hi lo in ah Topa in eite amah adingin ah hong deih manin ah hong teel ahih lam, hong sap ahih lam tuni in ah Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua manin ah Mi Siangtho John in ah a khan lian 15 a tang 16na sungah bang gen hiam? Note in kei nong teel kei uh a, keimah in note ka hong teel hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a genna thu eite in ah i mu hi. Tua manin ah eite i hihna tungtawn in ah Topa in ah hong teel hi lo a, ama i vangliatna, ama i lamlahna nuai-ah, ama i ukna nuai-ah eite in ah na a sem thei dingte i hih lam Topa in ah hong deih ahih manin, hong thei ahih manin hong teel ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah i kilawm lohnate hangin ahi zongin, eite i hih zawh lohnate hangin ahi zongin, eite i uplahnate hangin ahi zongin, eite i launa linglawngnate hangin ahi zongin, eite lungkiat ding, thanem ding hi lo hi. Tuni in ah Topa in ah bangzahta in i thanem zong, bangzahta in hih theihna, sep theihna i nei kei zong, tuni in ah Topa in ah eite khat ciat ama ta dingin, ama nungzui dingin, ama thu um dingin, amah tawh omkhawm dingin, ama i lungdamna thu a tangko dingin, ama gam a phut ding, a tangzaisak ding, ama i min a thangsak dingin ah eite khat ciat khat ciat hong sam hi, hong deih hi, hong teel hi, cih eite tuni in ah phawk in ah tha i la ding hi. A nihna ah Topa Jesu in ah nungzuipite a teelna ah amah tawh omkhawm ding bek hi lo in ah, amah tawh omkhopna pan un ah a zak uh thute, a muh uh thute a tangko khia kik dingin ah Topa in ah a deih ahi hi. Tua a tangkona bekah tangko dingin ah sawlna ding bek hi lo in ah, ama i vangliatna, dawite hawlkhiat theihna, dawite tungah, Satan tungah gualzawh theihna vangliatnate zong Topa in ah na pia hi. Tuni in ah eite Christmas hanthotnate, i sannate tungtawn in ah eite Khristu i galkap teci a pang dingte i hih mah bangin, tuni in ah eite zong Topa tawh omkhawm dingin ah eite hong teel, Khristian i hih dingin ah hong teel bek tham loin, ama na a sem ding bek tham loin, ama i vangliatna zong Topa in ah eite hong hawm hi. Tua manin ah tuni in ah eite in ah ama nungzui i hih manin ah i nuntaknate sungah Topa i gamtatnate, Topa i ngaihsutnate, ama i kammalte eite in ah i etteh ding ahi hi. Tua hileh amah mah bangin eite kiniamkhiatna, thumanna te i nei ding hi. Tua hileh eite Khristu Topa pen midangte tungah a puak zote, a hawm zote i hi ding hi. Pope John Paul, Pope John 23rd in ah bang gen hiam cih leh, Pasian i theih, Pasian i it, Pasian na i sep tawh kicing lo hi. Eite in ah hih i nuntak sungah, hih leitung nuntak sungin ah i veng i pamte zong i theih ding, i it ding, amaute na i sepsak ding, amaute kiangah Khristu Topa a puakte i hih ding kisam hi. Tua hileh eite in ah hong tung ding i nuntakna, tawntung nuntakna ah Topa sungah i veng i pamte tawh, i lawm i gualte tawh nuam i sakhawm ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua manin ah tuni-in ah Topa in ah nang le kei hong sapna, Khristian thuzui i hihna, Pasian thu um i hihnate in ah bang hang hiam? Tua lungdamna thu a tangko ding, Pasian Topa Jesu i nuntaknate amah tawh omkhawmin ama kiangah i sin thute midangte tungah a puak dingin ah tuni-in ah Topa in ah eite khat ciat khat ciat hong deih hi, cih tuni-in ah i phawk ding deih hang. Tawpna ah nungzuipite, amaute a min zong uh kibang lo hi. Amaute i tenna zong kibang lo hi. Amaute i nu le pa zong kibang lo hi. Amaute i khua le tui zong kibang lo hi. Amaute i mel le sa zong kibang lo hi. Amaute i ngaihsutnate zong kibang lo hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah tuate khat ciat khat ciat gawm tuah in ah Topa ama i lenggah huan sungah Pasian gam tangzai nadingin, Pasian gam phut dingin, dawimangpa gam a zo dingin nungzuipi 12te hong teel hi. Tuni in ah eite i Khristian nuntakna ah, i kipawlnate ah khat le khat eite i ngaihsutnate kibang lo ding hi. I mel i sa zong kibang lo ha, i minte zong kibang lo hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in tuate gawm tuah in ah, tuate gawm khawm in ah, lungsim kikhat in ah, ama nungzui a, ama thu mang a, ama deihna zui a, ama gam a tangzai dingin, ama gam a phut dingin tuni eite khat ciat khat ciat zong hong teel hi. Tua ahih manin ah eite in ah, eite i kibat lohna, eite i lungsim kibat lohnate hangin kitawm kiselin, kipampaih in hi lo zaw in, eite i kibat lohnate, eite i lungsim ngaihsutna kituah lohnate gawm khawm a, Topa gam tangzai nading, Topa adingin tuate a zangte, a zangkhawmte i hih ding tuni Topa in ah eite hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangthote lungngaih kawmin eite in ah i nisim nuntaknate ah eite kilawmna hang hi lo, Topa in ah eite hong it man in ah ama na sem ding, ama nung a zui ding Khristian nuntakna a nei dingin ah eite hong sam hi a, tua ahih manin ah ama deihna zui-in, thu mangin, kiniamkhiatin, mite tungah Pasian i theihna, i itna, Pasian na i sepnate mite tungah a kilangsak, mite tungah Pasian i hoihna phatnate a puak zo i hihna tawh Pasian gam a tangzaisakte i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni, thala ciat ni, ci-in kong hanthawn hi.